Llywelyn ap Gruffudd, Ŵyr Llywelyn Fawr, Tywysog Gwynedd, Arglwydd Eryri, Tywysog Cymru Bur. Llywelyn, eich Llyw Olaf, a gafodd ei dwyllo, a'i lofruddio, ar yr 11 o Ragfyr, yn yr oerfel, a'r Bont Orewin ger Llanfair y Muallt yn y flwyddyn 1282. Cafodd ei ladd dan orchymyn brenin Lloegr Edward y cyntaf, ond doedd ei ladd yn unig ddim yn ddigon. Torwyd ei ben i ffwrdd mwyn dangos i'r Cymru fod y tywysog wedi ei ladd, a bod Cymru rwan yn cael ei reoli gan goron Lloegr. Aethpwyd a'i ben i Lundain a'i osod ar bolyn o flaen tŵr Llundain. Rydw i'n gwybod hyn, gan mai fi yw Llywelyn ap Gruffudd, Tywysog Cymru. Dwi'n mynd edrych yn dda iawn yn fanna, ydw i? Ond mae'n wir. Mi wnes i golli fy mhen dros 700 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Amser hir yn ôl. Ac i fod yn onest efo chi, dwi di bod braidd yn bod. Chi'n gweld, pam o'n i'n dywysog, roedd y mywyd i yn llawn brwydro. Ia. Dadle. Ie. Na. Ie. Na. Gwleidydda. A thrafod. A phwy, glywes i, ydy Tywysog Cymru heddiw? Ie. Prince Charles. Mab y frenhines. O Loegr. Un o'r Saeson. Eich am coelio'r peth. Fod yr hyn oedd yn perthyn i fy nheulu i, i fy ngwlad i fy mhobol i wedi ei golli. O'n i wedi clywed fod pethau wedi newid ers 700 mlynedd. Gadewch i fi ddangos i chi sut oedd hi 700 mlynedd yn ôl. Mi wna i ddechrau drwy ddangos coeden arbennig i chi. Fy nghoeden deulu. Dyma hi. Yn fy nghyfnod i, yn enwedig os oeddech chi'n dywysog, roedd hi'n holl bwysig gwybod pwy oedd eich teulu. Ond, ie, roedd yn heulu i yn un gymleth iawn. Anghofiwch am y goeden deulu yma, neu fyddwn ni yma tan sul y pys yn ceisio deall ti. Dwi wedi creu un llawer symlach. Dyma hi. Dyma fi, Llywelyn ap Gruffudd, ond os nawn ni ddilyn y llwybr yn ôl at taid, Llywelyn Fawr. Roedd ganddo gi o'r enw Gelert. Roedd taid yn dywysog Gwynedd, yn un llwyddiannus dros ben. Mae ei deitl swyddogol oedd Tywysog Gwynedd, roedd o go iawn yn dywysog Cymru. Roedd o yn tipyn o foi, yn arwr. Roedd gan taid lot o blant, ond y ddau pwysicaf ar gyfer y stori yma ydy Dafydd ap Llywelyn, Uncle Daf, a Gruffudd ap Llywelyn, Dad. Uncle Daf oedd wedi cael ei enwi fel etifedd swyddogol taid. A doedd Dad ddim yn hapus efo hyn. Yna, mi nath taid farw. Felly Uncle Daf oedd Tywysog Cymru. Harri'r trydydd, brenin Lloegr. Doedd Harry ddim am adael i Uncle Daf gadw'r holl dir a phwer yr oedd taid wedi gweithio mor galed i'w cael. Roedd gan Uncle Daf Gwynedd, Ceredigion a Phywys. Ond nath Harry frwydro yn ei erbyn a chipio Ceredigion a Phywys. Dim ond Gwynedd oedd ar ôl gan Uncle Daf. Ond roedd gan Uncle Daf broblem arall. Dad. Roedd o yn hawlio ei fod o wedi cael rhan o Gwynedd. Felly dyma'r ddau yn brwydro dros pwy ddyle cael Gwynedd. Ond, Uncle Daf oedd Tywysog Gwynedd, ac roedd ganddo fwy o bŵer na Dad. Felly mwyn cael tipyn o lonydd gan Harry,
dyma Uncle Daf yn dal dad. Ei roi i Harry, a dyma Harry'n cymryd o i'r carchar yn Llundain. Yna, fe geisiodd dad ddianc allan drwy'r ffenest yn hwr Llundain. Ond disgynodd. A marw. Ac am fod dad wedi marw, dechreuodd Uncle Daf frwydro yn ôl yn erbyn Harry. Ath y frwydr ymlaen am 2 flynedd. Nes i Uncle Daf farw yn sydyn. Erbyn hyn, ro'n i tua 23 mlwydd oed ac adre efo'r teulu. Ro'n i wedi bod yn gwneud yn siŵr mod i wedi bod yn ffrind ac yn naid da i Uncle Daf. Dach chi'n gweld? Doedd gan Uncle Daf ddim plant. Felly roedd angen i rywun fod yn dywysog ar ei ôl o. Roedd bob dim yn edrych yn eitha syml. Fi oedd fod i ddod yn Tywysog Gwynedd. Ond na. Tydi bywyd tywysog byth yn hawdd. Roedd genna i ambell broblem. A hwn oedd un ohonyn nhw. Dyma Owain Goch, fy mrawd mawr. Roedd yn rhaid i ni sefydlu pa un ohono ni oedd i reoli Gwynedd. Mwyn gwneud hyn, roedd yn rhaid i ni gael gytundeb newydd gyda brenin Lloegr Harry'r Trydydd. Cytundeb Woodstock. A dyma gytundeb rhyngdda i, Owain Goch, fy mrawd mawr, a brenin Lloegr Harry'r Trydydd, oedd yn deud, mwyn i ni gadw Gwynedd, mae rhaid i Owain Goch a fi ei rannu rhyngdda ni. Ac efo ein brodyr bach pan fydda rheini yn dod i oed. Ond ydy hynny ddim yn gwneud synwyr, nac ydy? Na, os oedden ni am adeiladu teyrnas gadarn yng Ngwynedd, mwyn ennill gweddill Cymru yn ôl dan Dywysogaeth Cymru, fel nath taid, roedd Gwynedd angen un arweinydd cryf. A fi oedd y boi. Ond doedd Owain ddim yn meddwl hynny. Felly roedd yn rhaid i ni gael brwydr. Yn y flwyddyn 1255, brwydr Bryn Derwin. Doedd gan Owain ddim gobaith. A fi oedd yn fuddigol. Wel, wrth gwrs, nes i ddim lladd Owain. O, na. Es i a fo i'r carchar yng Nghastell Dolbadarn yn Llanberis. Ges i flynyddoedd da wedyn. O'n i'n ennill tir yn ôl oddi ar y brenin ac yn ennill cefnogaeth arweinwyr eraill yng Nghymru. Roedd gennau ddigon i roi'r teitl mawr air i fi fy hun. Tywysog Cymru. Ac yn y flwyddyn 1267, ddigwyddodd un o'r pethau pwysicaf yn hanes Cymru. Cytundeb Trefaldwyn. Dyma gytundeb rhyngdda i a brenin Lloegr Harry'r Trydydd. Dyma'r ddogfen sydd yn datgan yn swyddogol mai fi oedd Tywysog Cymru. Roedd Coron Lloegr yn datgan ei bod nhw'n derbyn fod yna dywysog i warchod Cymru o hyn ymlaen. Wrth gwrs, mwyn cael hyn, nes i orfod cytuno i dalu arian mawr i brenin Harry. Ond, roedd bywyd yn dda wedi cytundeb Trefaldwyn, a fi oedd Tywysog Cymru. Ond ar ôl chydig o flynyddoedd, newidiodd pethau. Bu farw Harry'r Trydydd, a dyma'i fab, Edward y cyntaf, yn dod yn frenin Lloegr. Dwi'n casau'r gythral yma. Ond oedd gennau broblem arall. Dafydd bach, fy mrawd bach. Roedd o hefyd eisiau bod yn Tywysog Cymru. Felly nath o gynllunio i fy llofruddio i. Ie, lladd ei frawd. Wrth gwrs, nath y cynllun yna ddim gweithio. Ond cyn i mi ei ddal o, nath o ddianc. A chael help gan Edward y Twmffat. Ond roedd hyn yn golygu bod cytundeb Trefaldwyn ddim yn cyfri, dim mwy. Erbyn hyn, mi ro'n i am briodi Eleanor de Montford.
Roedd hi a'i theulu wedi gorfod dianc i Ffrainc yn ystod y gwrthryfel. Daeth Elinor ar long o Ffrainc i Gymru i'm mhriodi i. Ond cafodd hi a'i llong i herwgipio gan fôr ladron. Môr ladron oedd wedi cael ei talu gan Edward y Cyntaf fel rhan o'i gynllwyn i fy ngorfodi i gilio nôl i Wynedd. Roedd y tensiynau wedi codi, a minnau'n colli tir a chefnogaeth, colli Ceredigion a Phowys unwaith eto. Dim ond Gwynedd oedd ar ôl. Ar ôl blwyddyn, roedd yn rhaid cael cytundeb arall. Cytundeb Aberconwy. Dyma gytundeb rhyngdda i a brenin Lloegr, Edward y Cyntaf. Roedd yn rhaid i ni gytuno ar rhywbeth mwyn heddwch ac mwyn i mi gael fy Elinor yn ôl. Nes i golli tir. Hyd yn oed tamaid o Wynedd yn y fargen. Ges i gadw'r teitl, Tywysog Cymru, ond o'n i'n teimlo mae gwneud hynny mwyn gwneud hwyl ar fy mhenni wnaeth ei gythral Edward yna. Tywysog Cymru heb ei genedl. Ond roedd hyn yn gyfle i fi a fy nghefnogwyr i gael gorffwys o'r brwydro. Cawson ni gyfnod o heddwch o ryw fath. Roedd ym mhobol i ag Elinor wedi dioddef digon. A ro'n i angen amser efo Elinor. Gyda caniatâd Edward fe gawson ni briodi. A beth oedd yn bwysig rŵan oedd cael mab, cael etifedd. Fel bod anrhydedd Tywysog Cymru yn parhau. Chawson ni ddim mab, ond yn y flwyddyn 1282 ganwyd Gwenllian, fy merch, tywysoges fach berffaith. Bu farw Elinor ar ei genedigaeth. Torodd hynny fy nghalon. Roedd gafel yn Gwenllian yn ei drwsio Rhufymryn bob tro. Roedd y mywyd personol yn anodd. Ond roedd bywyd yn anoddach i bobl Cymru dan law Edward. Roedd ym mhobol i wedi dioddef gormod ac wedi cael llond bol. A phwy arall feddylech chi oedd yn danllyd ar ei rhan nhw? Dafydd Bach. Nath o drio fy llofruddio i, os gofiwch chi, am ei fod o eisiau bod yn Tywysog Cymru. Roedd o wedi cael ei warchod gan Edward, ond rŵan roedd yn gweld y drwg yn Edward y Twmffat, ac yn gweld nad oedd hwnnw'n poeni dim am Gymru na'i phobl. Roedd Dafydd Bach wedi ceisio fy mherswadio bod gwir angen i ni frwydro. Ac o'n i'n cytuno, ond oedden ni ddim yn barod. Ddim digon cryf. Ond dyma fi'n cael neges fod Dafydd Bach wedi ymosod ar gastell Penarlag, lle roedd swyddogion Lloegr yn gweithio ac yn byw. Roedd o wedi ymosod, ac roedd y gwrthryfel wedi dechrau. Doedd gen i ddim dewis, ond gadael Gwenllian. A mynd, mwyn fy ngwlad. Roedd y gwrthryfel wedi cydio lawr yng Ngheredigion, a Phowys. Felly nes i benderfynu mynd lawr yno, gyda byddin go fawr, 7,000 o filwyr. Roedden ni'n barod i frwydro a chael Phowys yn ôl. Mwyn gwneud hyn, roedd yn rhaid i ni gael ganiatâd un o deuluoedd yr ardal yn gyntaf. Ond digwyddodd rhywbeth. A hyd heddiw, does neb yn siŵr be'n union digwyddodd. A mae mor bell yn ôl rŵan, dwi'n am weithio so dwi'n cofio'n iawn beth ddigwyddodd. Ond mi roedden ni ar lan afon Irfon, yn gwarchod Bont Orewin. Does ddim pont yno heddiw, ond oedden ni ddim yn bell o Llanfair y Muallt. Dach chi'n gwybod, lle mae'r sioe frenhinol bob blwyddyn. Roedd hi'n fis Ragfyr. A dyddiau'n fyr. Roedd na eira. A phawb yn oerach na'r arfer.
un noson, ges I lythyr cudd. Llythyr gan arweinwyr yr ardal. Eisiau cyfarfod yn gyfrinachol I drafod heddwch. Roedd hyn yn arwydd da. Roedd rhai o ddynion yr ardal yn barod yn brwydro gyda ni. Ond byddai cael cefnogaeth teulu pwerus yn gyrru neges glir I Edward I stopio'r brwydro. Eis I yno i'w cyfarfod nhw gyda rhai o fy milwyr gorau. Roedden ni'n aros yn y goedwig, yn barod I drafod heddwch. Ond roedd hi'n dawel. Yn rhy dawel. Dim smic o sŵn. Yna, yn y pellter, yn dawel ond yn glir. Sŵn sgrechian o bell. Bloeddio cas. Sŵn ymladd a brwydro. Roedd swyddogion Lloegr wedi ymosod ar y gwersyll lle roedd gweddill fy milwyr yn gorffwyso. Doedd neb wedi dod I drafod heddwch. Doedd celwydd, ein twyllo ni nathon nhw, trap oedd o. Gweiddes ar rhai o fy milwyr. Ewch yn ôl I helpu'r fyddin. Gweiddes ar y lleill. Gwasgarwch, ewch ar wahân i'w drysu nhw. Cuddiais fy arfbais tywysog yn ddwfn yn fy nillad. Doedd y rhan fwyaf yr gelynion ddim yn gwybod sut o'n i'n edrych. Efallai na fydden nhw'n sylweddoli mai fi oedd y tywysog. Gwasgais fy sadl yn ochr fy ngheffyl a charlamu I ffwrdd, a gwnaeth y gweddill yr un fath. Ond roedden ni'n rhy hwyr. Roedd y gelynion wrth gynffon fy ngheffyl mewn dim o dro. Brwydrais, gan ladd un ar ôl y llall. Ond roedd gormod. Roedden ni wedi cael fy nal. Daeth na gleddyf o'r tu ôl I mewn i'n nghefn. Disgynnais ar fy nglyniau. Trawodd rwy'n arall fi gyda gwaywffon. Disgynnais yn farw. Roedd y diwedd wedi dod. Ac aeth y cwbl yn ddi. Mae yna le ger Llanfair y Muallt o'r enw Cilmeri. Yn fanno, mae yna garreg enfawr a chofeb, sef rhywbeth I gofio amdana I. Cofio fod Llywelyn ap Gruffudd, Tywysog Cymru, wedi ei ladd yn yr ardal yma. Gorchmynodd Edward y cyntaf iddyn nhw dorri fy mhen I ffwrdd, a gorymdeithio drwy Gymru I ddangos wrth bawb fod y frwydr ar ben. Nath Dafydd bach gario ymlaen I frwydro am chydig, ond gath o ei dal a'i ladd. Aeth Edward wedyn I Wynedd a choncro'r lle yn gyfan gwbl. Doedd neb ar ôl I edrych ar ôl Cymru. Heblaw Gwenllian, fy merch, tywysoges Cymru. Plentyn oedd hi, ond hi oedd dyfodol Cymru. Ond cipiodd Edward hi, a'i hanfon I Sempringham I fyw fel llian, nun. A mae Sempringham yr holl ffordd yr ochr arall o Loegr, y man pellaf oddi wrth Gymru. Nath hi fyw yn hir yn fanno, ond cath hi byth o bod pwy oedd hi mewn gwirionedd. Beth oedd ei hanes hi? Pwy oedd ei thad hi hyd yn oed? A dwi ddim yn meddwl nath hi glywed yr iaith Gymraeg tra bydd hi byw. Stori drist ydy stori Gwenllian. A stori weidlyd ydy fy stori I. Stori o fethiant. Be sydd yn drist yw fod fy nghoeden deulu I, Tywysog Cymru, yn dod I ben gyda Gwenllian. Dyna pam fod y rhan fwyaf y llyfrau hanes yn deud mai fi oedd Tywysog Olaf Cymru. Llywelyn ein Llyw Olaf. Ond tydi hynny ddim yn wir. Na,
Mae yna dywysogion eraill i warchod Cymru heddiw, ac erbyn hyn, mae gynnon ni dywysogesau pwerus hefyd. Chi, blant a phobl ifanc Cymru. Chi yw'r tywysogion a thywysogesau Cymru. Gwarchodwch chi eich gwlad. Y cofiwch, hanes chi yw'r stori yma. Hanes Cymru. Hanes cenedl. Hanes gwleidyddiaeth. Hanes brwydro. Hanes Cymru.